bishi manu unsubscribe kuri ase. Family members, noishe koile moi la viewers khan, kunuba blood donate lagi ase koishe koile. Hello family members, sob manu ke namaste. Apni khan sob ke notun din logote, notun video te khushi ba ami la family para janai di ase. Aji tu hoile kun bi alchi nalagibi. Aji tu apni khan ke moi chutu ekta, moi la family members, moi la viewers, ami Naga manu ekjon la jan hoile bi moi bachabole karne etu content loi kena ahi ase. Bishi din para bhabi thakishe, hoile bi manu nishina thaka manu nohoi, manu nishina tolop kha manu nohoi. Aji kamai kha manu ekta hua para viewers khan, family members khan ke moi modot kuribole napari thaka ase. Hoile aji bi eku dangor modot kuribo koa tu manu nishina poisa toka dhon dolop para modot kuribole karne nohoi, hoile bi ami Naga manu noishe koile bi moi la family members, viewers ekjon jan hoile bi noishe koile bi apni tok pai na thakishe koile, apni lagi thakishe koile, ami bi apni ke bachabole karne noishe koile apni ke modot kuribole moi tayar ase koina moi etu update dibole karne ahi ase. Ki laga update ase koishe koile, viewers khan, moi bishi din para ami blood donate kuribole moi tayar thakishe. Hoile moi journey thaka karne moi blood donate dibole napari na thakishe. Hoile moi journey khotom hoi kena ahi kena, aha piche te bi moi dibo, dibo koi kena olop din extra hoi jaise. Hoile bi aji moi apni khan ke announce kuri dibo mon thaka tu, moi la family members, viewers khan, kunuba blood donate lagi ase apni, enia hoishe koile apni contact kuribo pare. Moi description te number rakhi dibo, ami la number. Ami la blood group tu hoile B positive ase. Apni khan contact kuri kena apni la family te, apni la baba noishe koile apni la bhai kokai, apni la didi boini, ghor manu, sadi bhai, kunuba lagi ase koishe koile apni khan contact kuribo pare. Kunuba tu bhabi thakibo, bishi donate dibole ase niki, ami ekla ase de, moi ekla, moi ekla ase. To donate kun first update, kun first ahibo, contact ahibo, moi tai logote donate di dibole ase, etu karne. Viewers khan, para tak share kuri dibi etu video. Kunuba tu apni tu nalage hoile apni etu video dikhishe koile para tak share kuri dibi. Kunuba tu ekta group blood donate pabole bi napai na enia thaka manu bishi ase, etu karne para tak share kuri dibi. Secondly, viewers khan, moi kali ekta video upload kurise. To etu video te moi bhal bia comments bi bishi paise, bishi khushi paise, apni khan ke bishi thanks dia ase. Hoile bi tate moi ekta kotha kobole mon thaka tu, moi la kotha, moi la awaz para apni khan amoni lagi na bi thakibo pare, moi la viewers khan. Hoile bi morom para apni khan support kuri dibi, naruki na support kuri dibi. Aro kunuba apni khan moi la video sai na khushi pa nai, apni khan poson laga nai koile eku nohoi, share nakuribi, subscribe nakuribi, like nakuribi, eku nohoi. Hoile bi apni khushi paise, moi la video sai na apni khushi paise, apni para poson lagise, apni bi moi logote morom ase koishe koile apni share kuri na, subscribe kuri na, support kuribole tayar te thakibi koina moi etu bi janai di ase. Ekta duita para comments te likhi na thakise, unsubscribe kuribo. Okay, eku nohoi, unsubscribe kuribi, eku nohoi. Aji apni duijon la morom hari jaile bi ami ahibole din te ami thik thakishe koile, moi bhal kam hi kuri na thakishe koile, ami apni duijon hati jaile bi, apni duijon morom jai jaile bi, ami ahibole din te hazar manu la morom ami pabole ase. Ami la gawi thik thaki na, ami hosa rasta te khara hoina moi hosa kam kuribo lage, etu di ase. To viewers khan, apni duijon bi ami la video sai thakishe koile bia napabi, moi etu koa karne. Hoile bi ki chis te hoile bi, ki rasta te hoile bi, chutu ekta para, ekta awaz para apni manu ke morom kuri dia la blessing tu apni duijon para suku para nadikha la blessing bishi ahibo. Etu karne hodai din yad rakhibi, ami Isor bi nohoi, ami missionary bi nohoi, hoile bi apni khan nishina ami bi drugs kha manu thakishe, apni khan nishina ami bi chor manu ekta thakishe, apni khan nishina ami bi misa koa manu ekta thaka rasta para ami etu rasta, moi letera rasta chari kena aji ami mehnat kuri kena free para pa poisa toka kamai khai thaka aji moi nijor posna giri kena ami mehnat kuri ase. Family members, Moi hodai koi thake, apni aji khao thik thaka din te dangor dangor kotha kurina eku faida nai. Ek din apni la life te enia toklok pabo, etu din te apni kobo, "O Isor, apni moi ke maaf dibi. O Isor, moi ke bhal kuri dibi. Moi apni ke thanks di ase." Ek din kobo de, yaad rakhibi. Etu karne viewers khan, aji bi khata ekta share kura de. Apni khan biya baya, apni khan khushi napa laga moi kotha koina thakishe le, moi ke maaf kuri dibi. Aru next video, next content te log kuribo. Koa nishina, kun first ami ke contact kuribo, moi tai ke blood donate dibole ase. Etu karne viewers khan, moi etu video yate end kuri ase. Aru bi moi janai dia ase, moi la blood group B positive ase. Aru apni khan ke janai dia ase, kunuba toh bhabibo bishi manu ase naki, toh moi ekla ase de koi kena moi janai dia ase. Viewers khan, moi la family members khan, apni khan lagi ase koile ami tayar de apni khan ke rukhi ase. Okay, thank you. Bye bye.